Wetekina ngā here e iri ana ki runga i ngā whanaunga o Rapanui. Koira te ia o ngā kōrero i karawhiua atu ai e te hunga i hīkoi auporo atu rā ki te whare o te māngai o te kāwanatanga o Chile i Te Whanganui-ā-Tara i te rangi nei. Nō reira, kia kaha tātou te tautoko. I kawe e ngā kaiauporo te pūtake o tā rātou whakahē ki te rororano o te kāinga o te māngai kāwanatanga o Chile. Kia noho te tino rangatiratanga ki te iwi ake o reira. Ko koirā te tino wawata o mātou. Mā te iwi anō reira rātou e whakahaere. Ehara mā te kāwana, mā te ture e whakahaere i tērā whenua. Nō ngā wiki tata ake nei ka whakahekehia te moutere o Rapanui e ngā pirihimana o Chile. Te mutunga iho, ka whara ētahi o te iwi hau kāinga i tū atu ki te auporo. Insult was added by President Piñera, saying that he approved it because it was a call to law and order. Te mea āhua āwangawanga nāu, kua haere tō tātou kāwanatanga ki ngā whenua nunui, tini o rātou rawa. Horekau nō rātou kia kōrero ki tēnei wāhi Motu noa iho. Pēnei me te mea he kongakonga noa iho tēnei. I whārikitia e ngā kaiauporo te mutunga o tā rātou wero ki te kāwanatanga. Kia tū kotahi ai mātou i mua i te aroaro o rātou e hihi ana kia tāhae whenua, kia puhi tangata. Ko te tino wawata kia waiho mātou ā, ki a mātou anō, mā mātou mātou e whakahaere. Hei te tau hou e tū mai nei ka hoki atu a Riro Poieke ki Rapanui, hei tāna ki te awhi i tana iwi. Joe Glenn, Te Karere. E hoa mā, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Hone Harawira, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori i Te Tai Tokerau. Tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. Rapanui e hoa, me aha te kāwanatanga o Aotearoa? E hoa, tuatahi me, me tuku reta atu ki te kāwanatanga o Chile ināianei, ā, kia mutu ai wā rātou mahi tūkino i ngā tangata whenua o Rapanui. Tērā te tuatahi, tuarua, ā, kia, kia tuku atu i tētahi rōpū mema paremata mai konei ki reira, ā, hei tautoko i ngā iwi taketake o reira. Tuatoru, mā taua rōpū hei hangai i te kawenata o ngā iwi taketake o te ao, hei korowai i wā tātou whanaunga Māori o Rapanui. Kua kōrero koe ki te Pirimia mō ēnei hiahia ōu, e Hone? Kore taea, engari kei ahau tētahi reta mai te rōpū tautoko ana i ngā iwi taketake o Rapanui kia tuku atu ki te Minita mō ngā take mō tāwāhi, kia mutu rānō wēnei mahi tūkino i te Rapanui. He take tēnei e tautokohia ana e koe pau te kaha? Ā, mō tātou katoa rā wēnā e hoa, ko, ko Rapanui pērā i a tātou o Ngāpuhi, o Te, Te Rarawa, o Te Arawa, o Ngāti Porou, he iwi, he iwi Māori anō rā tērā. Mm. Me kōrero tāua mō ngā pukapuka pūtea a te kāwanatanga, he ai ki ngā rongo kōrero kei te nama nui te kāwanatanga ki ngā whenua o tāwāhi, pēhea ō whakaaro ki tērā? E hoa, kore au kitea, engari ko Rongohau i te nui o taua nama. Ā, ki tōku whakaaro, E kore au pai ki ngā mahi a te kāwanatanga kia tautoko tonu i ngā tangata whai rawa, engari mō te hunga rawa kore, he pīnati noa iho. Ko he, ko he tērā. Me te aha, Hone, tērā pea ko te pātai nui ko tēnei, me pēhea te kāwanatanga e whakapau pūtea nui ai ki ngā whakataunga Tiriti o Waitangi me ngā ratonga āwhina tāngata, mēnā e pērā ana te nui o tā rātou nama, nē rā? Ā, tini ana ngā kaupapa kei mua i a tātou e hoa, engari, ā, ko te, ko tā te Pāti Māori, ko te kaupapa nui, tērā kia whai pūtea mō te kaupapa o Whānau Ora. I te mea roto i ngā wā pakeke pēnei, ā, tērā te kaupapa nui mō ngā whānau e rapu oranga mai, e rapu tautoko mai. Nō reira, e whakapono ana koe e kore rawa te pūtea ki ngā kaupapa Māori e poroa? Ā, e kore poroa, engari ko tā mātou hihia kia whakanui atu ki ngā tangata rawakore. He mea nui tērā ki roto i, i, i wēnei wā. Hone, te arotake e pā ana ki te tāhuhu ture o te motu, āe rānei ka rāngona, ka arohia hoki rānei ngā whakaaro o te Māori? Tuatahi, Scotty, me mihi atu ki te Pāti Māori i te mea mā rātou tēnei kaupapa e whakatakoto ki muri te aroaro o te motu. Tuarua, mā mātou anō rā hei karanga atu ki te motu kia haere mai kia tuku whakaaro mai, kia tuku kaupapa mai, kia, kia tuku wawata mai, kia mōhio ai rātou, anei te kaupapa matua, anei wā mātou tino whakaaro. Mm. Pēhea te noho mai a Te Tiriti o Waitangi i roto i te tāhuhu ture o te motu? Mai rānō e hoa, hakoa ko, ko Whero te kāwanatanga, ko Kīkorangi te kāwanatanga, horekau he kāwanatanga kotahi i tino whakaae kia uru mai tō tātou Tiriti ki roto i te whakaaro nui mō Aotearoa. Mā mātou anō rā tērā, ngā mema paremata o, ahakoa ko tēhea te pāti, te mahi kia hanga i te Tiriti hei whakaaro nui i roto i te kaupapa matua mō Aotearoa mō ake tonu atu. Kia ora rawa atu koe, Hone, pai tonu te korero ki a koe, tēnā koe.